Den próksimo 2 siman un delegashon di ehekutivo di RDA FEMSA, bou liderazgo di señor Edson Briesen komo presidente di Hunta Komisario di RDA, ta biaha pa Ecuador pa konkretá e akuerdo ku Ecuador. Nos tin un trabou ku tambe pa hasi ku e kompania ku ta suministrá heavy fuel oil aki na Aruba, unda ku nos ta pagando, kuantu bisa, nos ta pagando extra, no? En bes di un deskuento, nos ta pagando extra pa heavy fuel oil ku ta suministrá na momento aki na Aruba, ku ta bin di Ecuador. No, ora mi tin hende ta kritiká ku nos ta kumprando fuel barata i ta di Ecuador, anto e no ta di bon kalidat. E último 3 aña, Hubert, nos ta mas di 50% di, òf alrededor di 50% di heavy fuel oil ku Aruba ta usa, ta bin di Ecuador. No? Ke men, sabe ta ora komo ku kritiká djis pa kritiká. Ke men, den próksimo 2 siman aki nan ta bayendo Ecuador pa konkretá e akuerdo nan, bo a tende notisia ku WEB a hedge, i si bo weta e preis di petroleo ainda ta over di $80, ke men e bon notisia ku WEB a tuma un desishon bon riba e hedging. Tin perspektiva nan ku pa fin di aña, mirando e dinámika di konsumo, e kantidat di konsumo, mirando e dinámika polítiko mundial, nerviosismo ku tin riba merkado nan ku preis nan tambe subi, ke men ta mustra di ta un bon desishon. Loke nos mester hasi awor aki na Aruba ta korigí e tema di resibo di koriente ku sali, ku unda ku kobransa ku sali ku alrededor di oumento di 100%. I tin un indikashon kaba kiko por a tuma lugá. Anto, nos postura ta lo siguiente komo gobièrnu. Aprobashon ku gobièrnu a duna un oumento di 24%. I si e no ta e oumento di 24%, e ora e kobransa ta inkorekto, pa lo kual mester korigí. I mester korigí promé ku 4 di novèmber, ora ku tur hende tin deadline pa paga. Anto, nos a risibí hopi krítika riba koriente, honestamente, riba awa no tantu, pero riba koriente sí. Tabatin argumento tambe ku sí, pero ta over di un periodo di 33 dia. Si bo a kobra mi mes 5, 6, 7 dia extra, no, no ta hustifikashon pa e resibo bin dòbel. Pa lo kual tin algu ku bai falta i nan kuminsá wòrdu korigí. Investigashon na momento aki ta wòrdu asina. Ke men i e siman aki nos tin reunion pa korekshon aki.